الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد، الحمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala tigen palle yaro nan calli fare Muhammad kama sallallahu alaihi wasallam. O wa taxendi, taxe fillandi, na taxasiye ɲa Qur'ana suron yogonu kamma. Kengani juzo amma, alhamdulillah, keni taxe fillandi ŋa. O ɲi kancoredi kenni suratu Amma, aw suratu Tasa'ul, aw suratu Annaba. Daru, inshallah, o da zalla yogo do kita, o ga ti mufassalanun ŋa, i fo naxandun ko ŋa, a na wutu Amma nan daga wara ti Balad. La, o digamen ni mani, a na wutu Amma nan daga wara suratul Layl. Awa, fo deppu na wutu suratu Duha nan daga wara Wan-Nas. Awa, alhamdulillah rabbil alamin, lenki, Allah subhanahu wa ta'ala, o da suratu Amma, dimma be Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasa'alun. Amma asluhu an ma. An udghamat an-nun fil mim. Awa, keni i da mimu ke xa alifu ŋa, i da kutuba ke, keni qaida i maxa. Wa qad yasbut. Awa, fi qira'a amma, yani, alifu ŋa no. Wa fi qira'a amma bil ha. Allah subhanahu wa ta'ala dimma be a ga ti amma yatasa'aluna, kafirunun ŋa i ga ɲi me tirindini, i menu i soxinte ŋa noxondi. Awa, alxiyaman kota ɲani ba, ku ɲimmenu honono, i ma saxay lewlew, fonono sikka ŋi ma, xo Allah ga ti, i ga ti, in nazunnu illa zanna. Awa, a ga na ɲi me kutanden ŋa i me duru ɲa naxa. Ma a ga na ɲi me kutanden ŋa, ma me soxiyen ŋa i me duru ɲa naxa, ma me soxinten ŋi do muminu tannu a ga naxa. Awa, tirindinde ke a na fare ɲa kama ba, mana alxiyama kota ɲa kama, mana Qur'ana kama, mana tawhid kesu, i da kesu ko, kusu o ti ikhtilaf tanawwu. Awa, inta me girindini. I da me tirindi Allah subhanahu wa ta'ala ra koy nanti ken xibar xore ga me tirindini kebe. Ken dangi halle, Allah subhanahu wa ta'ala tawa'adahum, a di ɲina, keni kanunden ŋa takhfim, yani, i ga kamma me kutande be ga ma Allah subhanahu wa ta'ala kitabe ŋa i ga ma tongundi a ra fare. Allah tawa'adahum, a di ɲina. Ken ɲa ni a ti kalla saya'lamuna, radi' wa jazir. O da ku ko daru, alhamdulillah. Awa, Allah subhanahu wa ta'ala a ri ti hinu dantanto i tammu me na koy kafirunun ŋa do hadamarenme su, Allah be ga ra ku taga. A ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a yan dan taga, a wa sagene nangirindi. Bawo na hagar kubenu ko kuwan kota an ken taganden ŋa, binisbati ilayna haro ku. Allah bange kusuni bane, subhanahu wa ta'ala. An na fam. Allah ri ti honuwa kubenu, o ku yimme ya xengi a koten ŋa ni o garantey. Allah ra ko yanda ku taga, i wa sagene ti, awa, hadamarenmen cuxay. Kun ŋa, a ra kun ko i da ɲaɲo dangani, alam naj'al al-arda mihada, alam hiya istifhamu taqriri, awa, i da ɲaɲo dangani bambadoy na, wal jibala awtada, na gidu ɲa o dangani, ɲiɲen dangani tontey, wa khalaqnakum azwaja, no xa ɲa none nonu ŋa hadamarenmu, wa ja'alna nawmakum subata, na xenxo ɲo dangani kutadoy tampiyen danga, na xenxo ɲo dangani tumay. Wa ja'alna al-layla libasa, a ti i da wuron xa ɲo dangani sutura doy, xo irame a ga suturundini. Wa ja'alna nahara ma'asha, i da kiyen ɲa o dangani birado muri dimmay. Wa banayna fawqakum sab'an shidada, i tagandi o kamma xa fo xoto mani me ɲeru kunni kanniya, kampato ɲeri. Wa ja'alna sirajan wahaja. Allah subhanahu wa ta'ala a ti ɲoŋondi ken kammu xadi fitolley, a ga noro xureyen kinnoy, xabari kumanani. Ken ɲa ni tuwano nda hamu sasa, science tuwano. Kiyen ŋa a tete ɲa na, a xa sunkume ɲa ni. Xabari xaso ŋa, a ken ŋa, a nta kumini, a yimme xureyen tey, a ni noro ŋutu baka kiyen ɲa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ana noxondi, a ma ti xaso ŋa kumini, a ti na ta munira. Amma ri noro a ni, noro xaso ŋa, bawoni xaso mpiti foyi, noro ŋa baka yimme. I ta ni noro mu kitana kiyen ɲa yi. Wonati Allahu akbar. Ken Allah ra Kammu ke noxondi a ti da kiyen ŋa, i da kello no ŋa, nafayi o da ŋa. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. A ti i bagandi tegulli hakkon xa di. Awa, jiya. Mu'sirat ke ɲa ni wa yaxaren ŋa, Alla da ŋa na tinto, i wa tina da ŋa mu'sir. Ke ni tebulli hakko, i ri i bagandindi kun xa di jiya, ji ke be ga gujini. Alla da ri ti moxo di a ga nto torono. Subhanallah, kamme ŋa ri moxo be ga yi, anta dangini ke di. Anta gujini, an dangi haqqen da ga o funti fonun bonondini. A ri te moxo di, a kan xawa moxo be. Subhanahu wa ta'ala. A ti i ga ri ti kamme, ولنخرج به حبا ونباتا. Ŋa bagandi ti funci fonu a ro funti fonu ŋa ti ken kamme xa yi, subhanahu wa ta'ala. وجنات ألفافا, a do naxontenu i ti xoro ga kun noxondi, i xarsi xarsinto ŋa me. Kendi, Alla ga ra ku koyi, i me gollu, o ti kuni mani tawhid rububiyya. Sasa a ra koyi nanti, alxiyaman kota ŋa, ken ni kota yi a riniya. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Kota ke be futende ŋa ɲaana butu noxondi xa ga ri ni jamanu jamanu. Annabi ɲimme su di i jama. A ga na ɲa Allahu subhanahu wa ta'ala duna ga na ɲeme. Malaikan ne Israfil ga na butun timi duna ga giri lewa su daga. A ɲaana konu kamma ma sere burun bane. Hadamarenmen cu, hadamarenme su ga ri o tu annabi ɲimmu Allahu subhanahu wa ta'ala i kun paten ŋa ɲiɲente i ga na. Hari sere suru yogo nono i ɲiɲen, i faten ŋa ɲiɲente i ga na. Seren ga bono bono xa, a faten ŋa ɲiɲen ga ri i ga moxo su, fo no ŋa, fo loxe azabu zanab, ken ŋa ɲiɲente i ga na. Allahu subhanahu wa ta'ala a wa kamme ritini. Kamme ke ga na ri, a telle ken ɲa kita hadamarenmen ŋa, an paten da an ɲonkin ŋa a suna meraga nangiri, an na ɲa xo an ga ni moxon be duna di. Xabara an ga gilli ti fate be ya xota, ken pate xote xote ɲani, a xato muɲini kallen taxa falle. نسأل الله العافية. Keni gillen ga na ɲa ken kota, o telle ŋa no minne yi, yom, yani arasat. Alxiyama dengesa nan daga kiten ga ɲaana o komondo me naxa. Har no kafu te dunkono. Keni Allah subhanahu wa ta'ala ti yere, o ri ni kam moxo, a ti, فتأتون أفواجا, xa na ri jama ti jama. An ɲimme na du hay maremme, an kappa kan jama ya kota. Faren jama an kappa kuɲe ba man kappa koy. Har no ko faren jama ŋa. Keni sere ga na fato da ŋa o na ti har no o wura kafu faren jama ŋa. O nta tini har na kafo kisimay. O nta tini har na kafo. Yiga sere su ga na ken kan da an da o gajaŋa. Sere su ga na ti an ceren pate har na an kisima ɲa jatigiya. Har na ɲa kafa an kisima xaw gajaŋa. An da famu. Manni bawani an to maxa haqiqa nan ti n kisima a gaɲe ba ma ma gaɲe. N kisima a na tonŋun ka a na aljanna mantadi. Mais an ga tu fare sallallahu alaihi wasallam a ken ŋa a wa ten karanga faren kisinte yani sallallahu alaihi wasallam. A kisi kan moxo Allah ga ti a na kebe ɲa da ken dabari. Sahabanu benu xa ga da batten ŋa a ga ra ku benu sahabanu i taqi dere kite i da sigini do faren ŋa. An xa na du tirindi lenki yala n da sigini do faren batten. An ta debe tana kille ŋutu nan ta ŋa tele debe yogoy. An ke na simmati an ga tele debe tana. An ga ra debe be kille ŋutu an kiɲene ken debe ay. An da fam. An ga na faren kille ŋutu sallallahu alaihi wasallam an ga tele kafi a jamanga alxiyaman kota. An ga ma wutu an ta kiɲene. Ken ni maniya afwaja yere o ken tunu jama o jama. An ga bire jama be killen kamma an tele kafi kuɲe. Har no kafu faren jamanga, har no biranda sunnan kammere. Allahumma amin. A ti, وفتحت السماء فكانت أبوابا. A kota kammun ŋa ɲini a wa boxe, boxene laqun kebe. وفي قراءة فتحت بالشدة. Kammun ŋa boxe, boxene, malaikanu ŋa yanqana kanpata fana, malaikanu yo yorini kanpata fillandi, sikkandi, naxatandi, karagandi, tumundi, maɲerundi. Allah subhanahu wa ta'ala worini na kite ɲona. Ken kota wureranta ɲana. Ken kota, kota xoto xote teni. Allah subhanahu wa ta'ala na kesu konnoro no o kanundi, o ga a kane taxunu moxon be, o ga katini kisini na golli siren dabari na golli burun toxono ŋa. وسيرت الجبال فكانت سرابا. Giden pay, an ga na yi fo xotu, o ga na yi fo xotu, n taxu mancene sasa, o na giden ɲana yogo ay. A kota giden ŋa, i wo gilli, i wo dagana. A wo ne wono, an ga na wari saraba, a wo xo merere. An ɲaxon kane, an ga na ɲi noxu laten ŋa kun, kiye ke ga na ɲaxon kane, an tini ji ɲa heno, ji ntano, giden ŋa ɲana xo ke. A kota, Allah subhanahu wa ta'ala ti, إن جهنم كانت مرصادا. Haqiqa jahannaba a wo ɲini, a moxo gamteni a ga taxunu, konu kane, ni dugu a giyanŋen xatana, konu للطاغين xenparandangano. Ke, yani, tafsir wono ŋa, ke wure mirsada ken ni mani xo, o ga dangini, a ka fasilati kamma ko ta fonda tafsir ken ŋa. Awa, ani mani a taxun konu kane a kota gi dukuni yangan xata, ken ni xenparandanga. Xenparandangi ni mani, aye wa Qur'ana di, an ga bugu ken ni ta an xenparandangi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah ti kema hadamarenme do jinne taga hohoyi, magante tona Allah batu. An ga murti, an ga ma Allah batu, an xenparandangi. Keni, ono moxontu, a ti awa ɲana xenparandanga non danga, iya toxirani nonga, iya taxurani nonga, a ɲani iya kayi kane, wal iyazu billah. لابثين فيها أحقابا. I wa ɲana lame i nonga waxati gille, waxati gille, anta ɲamene, i wa noxondi abada, abada. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. Jahannama noxo keni nonga, kafirnu ku, inta hoho temme. Ken noxo di, mule, ji mule, inta kitana, mule inta riniya few. Allah na mani ɲana ni yangan xata nonga ta. ولا شرابا, inta ji kitana xa i ga minni. إلا حميما, illa kere استثناء منقطع أو استثناء متصل. Kiyani لا بد من نحو. Qur'ana tanga fasirni nahwu ntono, sarfu ntono, golle ɲani. استثناء منقطع أو استثناء متصل. Allah subhanahu wa ta'ala ti inta ho kitana i ga minni nonga illa بمعنى لكن, xaganta. A ga na استثناء متصل, a na ti maganta. Ken ni استثناء متصل. Or استثناء منقطع. Allah ti mani, xaganta حميما jinte tenga وغساقا a do motte. Jahannama lemmunga, i ga ni yangan xata i mbengani i buyi. Ya, jibe ga bakkiya motten do faren ɲaxaminte. I telle ke ɲa mini. لا حول ولا قوة إلا بالله. Bawoni, Allah subhanahu wa ta'ala ga di taga moxon be jahannama noxondi, Allah wi forcene ni yigandi maniya zaqum. I tego, Allah wi i forcene ni yigandi ke ŋa asasimma. I ga na yiga daqu ŋere gana. I na mani kinniya hamimu jinte. Jinte ki ga na minni finani a wi ya xalla kunti buyini. I na minni kudo ke itte kebe i gere yiga. I min fo mpa ɲana ke, إنا لله وإنا إليه راجعون. Maremu fo xote wo kane harno kisay. Keni kenya mi, i na kenya minni nonga جزاء. Allah haymen konno i ma baxiya. I do ke an xawa. وفاقا. Wa i gara golle be ɲa, a do ke an gemme me. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. I ma ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, i ma simananti Allah wa telli i koros, i ma jigi. وكذبوا بآياتنا كذابا. I da Allah subhanahu wa ta'ala ayunga, i da kun garandi. وكل شيء أحصيناه كتابا. Allah a da honcu a rasu gesu. Allah a da honcu. Ho hanga ɲana anke ɲamungu. فأحصاه الله فنسوه. Anke mungu anda hoyogo ɲamungu de. Mungu yente ɲana ya wononga. An mungu wanda du mungundi o, mungu yente ɲana wononga. Har na xafari, Allah n xafarinde o gollunda. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Ke aye, o da ke ya ko daru, ke an xoto jahannama lemmun kama, jahannama noxondi. Bawani, o hungo xoto xoto tina a dangini, jahannama xalle anta dangini. نسأل الله العافية. Ken Allah subhanahu wa ta'ala a ga ro kanundi yere, Qur'ana ni ke masani, a ga ro kanundi, a hay fo siren konno. Ken Qur'ana noxondi ti mu'jizan ni, a tanan ni mani, Qur'ana ni mu'jiza ɲi, ani aye woni maniya. Hadamarenme, o nta bana. Yogo wono, a xanin katti Allah yi, a ga na arjanna fi xanunto yogo no mugu. Kenga a yontono a na golli siren dabari. Yogo wono nga a na golli burun toxono a na golli siren ɲa, a kanna Allah ga na jahannama maxan kuta dan. Kene Allah subhanahu wa ta'ala a riti kufinda muso Qur'ana noxondi, a ga o futun katti Allah ye moxon be. Fo foranta ke ɲana, Qur'ana ri moxo horanta ke ɲana, tege foranta ke dabarini. A na ri qissanunga, yogono taxa sini ti kenga. Jahannama yogono taxa siti kenga. A ri taxa suwa. Kudo hadamarenme an ga ma taxa siti ke, an na taxa siti ke. Subhanallah. Keni jahannam maremu. Duna hongo xoto xoto. Fongo xotan kama moxo su. Jahannama ga fe ken fi neɲe. Keni alxiyaman kotanga. Yogo warni. A ɲi duna di a ma daxamme su kita. Miskinaxu watte fofo. I ga na a ro jahannama, arjanna na baga na tin, yala na muna xotoye kita, a wa tini la wallahi. A munguro yi xotoyen co duna di. Fo xa warni a ra duna daxamuna honcuɲa. I ga na ro jahannama na temundi na bagandi, yala an damuna ni'ma kita? A wa tini, la, wallahi ma damuna. Ken ni xoto ŋa xoto xoto. Jahannama falle ken ni nema. Fongo lingo lingo xa, arjanna halle ken ni yangan xate. Ken ni arjanna a ya ni geɲe ŋa. An ga geɲe arjanna, an geɲe. An ga ma geɲe jahannama, wal iyazu billah. Allah ti, "ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Har no ɲa arjanna dunko. Allah sasa hay arjanna xa konno da. A ti, "إن للمتقين مفازا." Allah ti, haqiqa, inna o ti ken ni man ta'kid, bayani ngumun bange. Awo Allah subhanahu wa ta'ala hagatiya, "للمتقين مفازا، للمتقين مفازا، للمتقين مفازا." Bayani ngumun ŋa, yani, i da me kuta, yala, jumla ke nan cage ta hillo ani ma ta sikko ani. Kunya hay ni su kafu me, na ɲa bane, tawkidi ni ke ya, na xotondi, "إن للمتقين مفازا، إن للمتقين مفازا، إن للمتقين." A ri su kafu me nan ti ta, yani, "للمتقين مفازا", na jumla nuku saga saga na ken buguno ŋa, nan ti ta bane ta, "إن للمتقين." Inna li ta'kid. Allah ti, haqiqa hi, awa Allah kannano ndanga, gaɲe rayi, ma gaɲe yi. "حدائق وأعنابا." Naxontenuwa, a do bembenuwa. "وكواعب أترابا." Duna ha yogonu yaxarin pindi fajun bonondi. Yogonu mulana du daxammu. Allah subhanahu wa ta'ala wa fonu konno yere, Allah miro Qur'ana di kunata nan toni xara. A di kono da mani kudo, a na yogonu haqlen taxundi. An na ti ne ke toxono yere, Allah subhanahu wa ta'ala wa tella kinga alxiyaman kot. Ken Allah hagati, "وكواعب", a do kusuwa, kubenu o nta kono ti yagullo xaxu, Allah maro Qur'ana di kunnun xara, rono ŋa kudo no, o xanundi kattey, o nan dugundi kattey, o nan lato harame. Allah ti kusu kombo sigintoy, kunŋa i danŋa, أترابا, yani suni wi sina banu, sina bane lemmu ɲa yi. Allah haga ke ko, ke ni yaxan xasenta arjanna, awren mani arjanna, be suni mani, fonnan xaye ɲani xasoyen tano ŋa. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga a no birandi silamaxu kamma, no o kari silamaxu kamma, no o rondi arjanna. Allahumma amin. Allah ke su kono no sabatindi duna di yere, kudo on kati muɲini. Bawoni sabariyen ŋa, ayini, a wo arjanna jonko ɲani. O ga na ro arjanna har ɲa ɲaŋo danŋa, malaikanu ŋa, i ga na kuɲinde ɲa, i digan panonu yogo no i tini mani, "السلام عليكم بما صبرتم." Fin xoto. Yogo wono ŋa miskina on xota maxa, a sabari maxa ro harame di. Hono ŋa yimme, a jarabi ti, yani a fitne ti, yaxarin piye go, xarisin piye go, a sabara kamma, i ga arjanna kitana moxon be. Sabari ye, la budda min as-sabr. Sabari ye ŋa fe, arjanna nte kitane. Sabari ye sotu sikkwani. Be suna hay fo, tuwano ko net ke a xoteni, ke a xoteni, be suna ɲimme doctoron. Allah do taga, a ti no jarabi, a re go jarabi ti, yani, harame, Allah ti ke toxono ŋa. Mahzurat, xa ma ke debari. Fonu danŋa na fo haramunten toxono ŋa a xote xote. Fonu danŋa a ne. Sabari ɲa hay ke na fo haramunten toxono. Sabari yen paye xa na Allah ga da kubenu ɲamar, wo ɲamar kubenu awamirullah. Allah ga ro ɲamar nan tono kubenu debari. Yogonu danŋa a ne ne ɲani in calli, in cumi na sadaxa mbagani. Xabari fonu danŋa xote xote ɲani. Keni be so an nan docteur ay. Keni sabari yan pe fillandi nan sabari na Allah ɲamarinte finun dabari. Sabari yan cikkani mani, tuwanu ti ke a na holo xe, a fo ne ŋa. الصبر على أقدار الله, nan sabari Allah, yani qadar, Allah a ra kutunun kam. Ba nan lan ho bakke kedi. Harame ke Allah wati ŋa ma sabari na raga dabari. An na fam. Awa, ɲamare ke an na ti ŋa ma sabari, na taxu salli wati na dangi, wal iyazu billah. Xabari Allah kiti a nan ti miskine ɲaana ŋa. Allah kiti a nan ti ke wati wan kitana. A kiti, awa, an ga perdi ni kedi kundu, a kiti kundu, a kiti kundu. Allah nta ho bakke kedi. Man nan sabari ta na an barajen muru Allah. Tuwanu de ke ɲa ko aya ni enni. Bani, a ken ni sabari ɲa ita. Ken ni on sabari, Allah ra kusu kono ti ke ɲa. A ti وكأسا دهاقا. A do dolon verre nuwa, dolon kasi nuwa, i hakkon ŋa ni. An na sabari duna dolon kamma ku, dolo be me ma ɲa. An ga na mini an tutu an ga moxon be. An na famu. An na muɲi a kamma ku do an na alxiyama kotan xallen kita. Kafir num ba i na dolon minnere maniya. Hinga na xoto i kamma, i leseme, i na ti sigin nan perdin paqilen noxondi, nan mungu do problème be gi ɲimmendi. Dolon sukurunga na bagi yaxare a na ri problème na fum nan xoto ho. Alxiyaman kota xalle kempe. Sabari a kamma fo bure yere, a na daga ho siren kita. Alla xiyaman kota ŋa. Ken dolo di Alla ti, لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Ken dolo i no ŋa, i nta digan xafunu mukadi, i nta gare mukadi. Awa, mufassirundano gonti, لا يسمعون فيها, ay, janna noxondi ma dolo noxondi, o na ti kusuni bane. An na fam. جزاء من ربك عطاء حسابا. Kebe hay ke, i de ke ya kita minne, keni honne ay maremu Allah subhanahu wa ta'ala hagara ko arjanna lemun danga, arjanna noxon. Keni tugaru bucina nangiri kaman noxo kuyayi, kuyani nangiri, i kaman bange arjanna kuyen gebe gebe yere are keko. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Koni ke Allah be hagara ke kinan. Allah kenya honi kampoto ɲeri, a yani kampoto ɲeri marandana ŋa, a yani ɲampoto ɲeri marandana. Kuni tege fo xorongo ya nga kube na. Kudo Allah hagara kube ko yugo maxati, Allah ra kenyani ngeda, Allah ra kenyani ngeda. Allah ni kampoto ɲeri marandana ŋa, ado ɲampoto ɲeri marandana subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Kota be Allah subhanahu wa ta'ala, يوم يقوم الروح. Kota be ruhu ga gilli. Tuwanu me kuta keni ko nati, gampo ani mani Jibril alayhi salam. Jibril ga gilli ado malaika ni keni mani, عطف عام على الخاص. Arabun xanna wadi, عطف الخاص على العام. Ani maniya alxiyaman kota Allah kenya konno. Malaikanun ŋa i ga siki Allah danga i sappa sappanto ho honte digamuno إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Jibril alayhi salam faren da wori tahillo. Faren da wori awa kamo tumpi kampe woni. Yana kampen suyo kunda na xago kusu ana su takkiya. Faren ŋa a fentiya. Nan xenu. Jibril hay ke tage ho xore ku malaikan no hay. A kota i sikkiya digami ho horante digamun. An ken pari wore mucinne, an ken ne simma Allah, Allah kanyana. La. Ken kota a su sikki digame rantena ma Allah subhanahu wa ta'ala a gana dunge i be danga. A gana dunge kebe xa danga. Digan xafunte konni de, an na tongun digame ŋa konni. Maxa i be la ilaha illallah ganya. Ke yani alxiyaman kota ŋa maremu tin nene lingeni la kenyana kentano. Urantano ŋa nene lingeni fankangendi antan nafana. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ذلك اليوم الحق. Alxiyaman ke yani tongun kota. Duna tongun wodi gare wodi. Ke yani tawandi problème wori nan kamma, ma gare wo siti nanga. An ga hincu ɲana Allah nta gare ke bakka du kamma. Amuni alxiyaman kota Allah wo tongun ŋa aw bangandini يوم تبلى السرائر. Ke ɲani duna tongun wodi gare wodi. Xabari alxiyaman kota mukkentano tongun kota ɲani gare suntano ŋa. An gara gare be ko awa bakka. Ma gare be ga sitanga a kota Allah subhanahu wa ta'ala fatan pancinde ɲana an gan tongun kitana. Muɲi a kamma. Maxa ti manganda na xane ɲutu ti manganda ken tongu kita. Tanu janga tan kenya yana an gari ɲa jalaki yemmen. Ono moxontu alxiyaman kota ŋano. Keni o fankene dimma yegunu ti minganda ke hiya xem mura. A go ibe maso alxiyaman kota. An ce koɲa, a gana ɲangi ayini, a gama ɲangi, an na hinga, an na toxo kundunga. Tabane, hi gare gana sitanga ma fi gana ɲa, allini an na ese tabane, moxo be a gan xawa. Ara ɲana pun tabane, xaban an na moxo ɲa a gan xawa moxo be. An gana tu moyente, Allah ya hinga subhanahu wa ta'ala, Allah da wari malaikanu da safa, a warini kinanga an pakke anta perdinadi. Ken Yusuf alayhi salam a gani a kama ɲaxarenga, a sayyidatinga, a ga garen jitay. A ti mani ara ko tabane, a ndi muru. Ama giri fankenga, wallahi, kundu, kundu, kundu. Ara tonko, tongu mana fara Allah raga. Yala tongu ke, Allah subhanahu, Yusuf alayhi salam, yala a tongu ke da firi ba ma firi, Allah da kine gali duna yemme. An kana kundu ɲayi, a daga ti moxo sirenga, an ga kitana. Allah gama kinanga duna de, alxiyaman kota, a hote la kinanga nonga, nonga yimme anta, an pajune no ɲe nan koto hari duna yere. Keni alxiyaman kota, kenyani tongun kota nga, فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Allah hagara ko, ibe a gana lingi beta. An na mani ɲana sasa, an bagare ke sumugu. Yala wono muku kunda bana daga nanti jahannama lemunku, arjanna lemunku. Allah subhanahu wa ta'ala qudra nga maxa kun. La sasa. An jon telengo Allah ya, an na golli sirenya, an na golli burun toxono, an na ɲa tubu, an gar hoburu benu, an na tubu kati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ti, Allah ya gongone, gongondana nga koni, gongondana nga Allah subhanahu wa ta'ala. Sere kundu ga na gongo. Lillahi masalil a'la. Sere kundu, ewa, tunka ɲugo ma président ma haram paba. Ma sere be ga an kammata, a ga na gongo foyi kannen ŋa di. Allah haw gongo na i ra ti mani. Inna anzarnakum azaban qariba. O ku o da xa gongo. Allah ti o da xa gongo yangan xate kebe a tinten ŋa ni. Yawma yanzuru al-mar'u, kota kebe yangan xate ke, a ni kan kote, yanzuru al-mar'u, sarannen ga hayindini, ma qaddamat yadaha, kitun pilli ga ra kebe kanda. An ga su walla, ho honta sankunan. Kitabe ŋerini an ga su walla. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. An na fam. An ken kitabe woronan kittendi a kota. An ga ra hobu sino su dabari an sankuna wono. Sarannen ŋa a wa hayindini katti a ga ra hoho dabari. Wa yaqulu al-kafir. Alhamdulillah, Allah ti yere, wa yaqulu al-kafir. Saran kafirin ŋa tini, ya laytani. Wayli ŋinke, a ti, nke na tanga. Kifati ya wayli, a ti ya laytani, nke na tanga, a haga na ta yere na tanga, hayhata, na fantaxa, an na tanden ŋa na, an na tana gelli yere na golli surun dabari. Sarannen ŋa, a wa, kafirin ŋa na tana a kota, kuntu turaba, hari i ga ni dabayi. Ma hari i ga ni seyin juroye. Manni bawoni dabanun ŋa alxiyaman kotan ŋa, Allah ga na kiti na xa battendi i wa yille ne na ɲi seyin juran, tuwano yogonde ke. Ke fay saran kafirin ŋa, duna di yere manni bawoni a bire xo daba. Alxiyaman kotan ŋa, a na xanu ɲa daba ŋa, yere hara duɲayi, ay mene simma i feti dabayi. Alxiyaman kota a na xanu ɲa daba ŋa, daba ŋa fasunay, an ta kitene ɲa dabayi, a wa telle yangan xate imben noxondi, wal iyazu billah. Ke ɲa ni, i bire yere xo daba. Ke ɲa ni, o xaranmoxo yogo da kono da, i ni digamen noxo yogo. Jaman xoro kuwani. Awa, i da yaxarun ŋa ra kara, na yugun ŋa ra kara. Kanama, comme jaman xoro ku, yos kafir nun ŋa lay xaworno, yani, li sabili da'wa, kuro ni xirkat silamaxu ŋa. Yaxare gono, i ga tin kumen da féministe. A girinan cigi. O, tirinde wi ke maxa. Awa, mani tirinde nan maxa, manni xa ga ra yaxarun ŋa ra kare, do ku na yugun ŋa ra kare. I tonta mulli ɲaxami, a continue tirinde xadi. A ti manni xa ga ra yaxaru ku wara, i ga kammana, i hijabu non, i ga du xufar ni kundu. Sheikhin ta danga, xaranmoxo ta danga. An ken xa hay, manni wunondo doroke ŋa. A ti inta mulle fata duron nan bogu. Ok, inta mulla fata duron nan bogu manni. Bawoni i da du xufari moxo siri inta mulla na ɲa xo mi kundu. I ti, ok, an ga ra du xufari, ku xa ra du xufari moxo sire. An ke ɲan tinta dabanu ŋa lenki, bawoni daba ni daba ɲe anta i ramerondini. An ɲa do dabanu nan tinta, nan xoto o kura ku mare ɲaxaruwa. Ille an nan daga yimme, xa yimme halle yaxarun ŋa i du xufarini. Amma ke ni mare ɲaxare, an ga ra du wari dimma su, an ga ra an hijabun magandi, nan ɲiramun bagandi, nan toxo du expose ni fonne fonne, a xo an pay kamanan tinto dabanu ɲa honne honne. An ga na i du xufarini dimma su, an pay kamanan tinto na ɲa hadamaren timmante. Ken kota, alxiyaman kota, Allah subhanahu wa ta'ala ti, kafirin ŋa, a wo na tana, hari ga ɲa seyin juroyi. A wo na tana, hari ga ɲa dabayi, Allah gi ɲaana seyin juron ŋa. Ke yani, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.